Башалов Мәскәү ҡалаһы, Мәскәү һәм Санкт-Петербург ҡалаларының Башҡортостан студенттары һәм аспиранттары ассоциацияһы High Nation КВН командаһын ҡаршы алабыҙ. Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Һеҙҙең алдығыҙҙа алып баралар High Nation командаһы Мәскәүҙән! Егеттәр, бер нисә ваҡыт йөктөргән ул. Алтын сәғәт буйы поезда йүгереп килгән. Шулай була инде ул. Бөтә һорауҙарға алдан уҡ яуап биреп ҡуяйыҡ. Мәскәү урынында Путинды күрмәнек, Ленинды күммәгәндәр, Собянинды яратабыҙ, Мәрйәнән кәләш алманыҡ. Әлегә осрашабыҙ ғына. Туған яҡты шул хәтлем һағындыҡ. Туған яҡта хатта эрем ителә тәмле. Беҙ нисек Өфөгә килеүебеҙ тураһында миниатюра. Поезд Өфө вокзалына килеп етте. Фаил! Нимә эшләй ул иҫәр? Ултыр кире, беҙгә әле 8 сәғәт Аҡъярға ҡайтырға. Фестиваль темаһы көлдөргән дә тел. Башҡорт теле үҙенсәлекле һәм бай. Ябай диалогты ҡарап үтәбеҙ. Фаил, хәлдәр нисек? О, типһәм тимер өҙөрлөк, ынтылһам буйым етерлек, ҡыҫҡасы айыу йүгерлек. Ә һинеке? Минеке ни, бер көйө. Ауыҙымды асһам, үпкәм күренә. Көтәм дә гел уйнап тора. Шул инде, бәхетем кәзә таяғындай ғына булғас. Эй, инде, бойоҡма! Тырыштан ташҡа тағам тапҡан, бушҡа ғына әйтмәйҙәр бит инде. Ысынтылап илаған, һуҡыр күҙҙән дә йәш сыға тип. Бына минең кеүек ете ҡат үҫһә, бер ҡат тиҙ, йәме? Егеттәр, егеттәр, ә һеҙ нишләп шулай һөйләшәгеҙ ул? Кисә кис буйы Мәрйә мине Буратай менән сәй эскәйне. Туған яҡтың үҙ әреме лә ҡәҙерле, ә яҡташтарын да ҡәҙерлерәк. Мәскәүҙәге хәл. Простите, а как пройти мавзолейға? Не знаю я. Понаехали тут. Ленина им подавай. Эй, файҙаң юҡ. Йөрөйһөң шунда эт һуғарып. Туҡта. Ә һин Башҡортостандан? Башҡортостандан. Ә, Баймаҡтан? Баймаҡтан. Баймаҡ! Туған телен белгән кешегә сит телдәрҙе өйрәнеү еңелерәк. Ике студент инглиз телен нығыта. Мына Азат, ҡара, алдыңда ниндәй генә кеше булмаһын, матурмы ул, яманмы, һылыу тиң дә ҡуя. Һылыу? Алып һорашҡанда һылыу тиң. Һылыу? Ә мына хәҙер аю һау тигән әле. Аю һау? Ә киреһенсә? How are you? Мына хәҙер инде хәлдәр нисек тип бара? How are you? Ә мына ҡара, беҙҙең башҡорт халҡы бай халыҡ бит инде. Еребеҙгә, телебеҙгә, тәбиғәтебеҙгә бай, шулай бит? Бай, бай. О, пока, пока, пока тип, шул булды инде. Бай, бай, бай. Моң шишмәһе һандуғастай йырсы ла һин. Эй хөрмәтле, эй ҡәҙерле башҡорт теле. Башҡорт ерҙәре тураһында миниатюра. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Бына мин нигә, ҡустым, үҙенсәлекле башҡорт йырҙарына һүрәт төшөрөргә ҡушҡайным. Мин шул эште үтәнеңме? Эйе, һүрәттәр төшөрҙөм. Әйҙә. Бына минең беренсе эшем. Уйлағайым. Ул нимә ул? Нисә бына кеше ҡурҡыта? Ҡурҡмағыҙ, был бит заман сайын бүреләр күп ҡуйылған. О, бүреләрҙе мин яратам мин. Эйе, бына башыңды юғалтып, башыңды юғалтып, донъяның шашмамас. Арҡаға киттекме? Әйҙә, әйҙә, арҡама ҡарайбыҙ. Бында ниндәй ер төшөрөлгән? Ата ҡаҙаҡ, бына бит еңел генә, бына бит өҫтөндәге һылыуыңды төшөрсә лә йөрөргә. Әйҙә, әйҙә, дауам итәйек әле. Ә бына? Ата, ата, ҡустым, быны әллә Башҡортостандың тәүге боевигеме әллә? Юҡ, ағай, Башҡортостан беренсе ужастикта еткәндән һуң. Бына ҡарағыҙ, егет күҙ атып тора, егет янып тора. Был бит ул Рөстәм ағай Ғиззәтуллин. Егет яна ҡыҙға күҙ атып. Әйҙә, әйҙә. Бында нимә төшөрөлгән, ҡарағыҙ. Егет әллә ҡурай тартып торамы? Эйе, ҡурай тартып. Күҙ һалғандар. Был бит башҡорт халыҡ йыры. Ҡурай тартҡан егеткә һаулауым бер генә күҙеңде һал. О, беҙҙең алдында минең араҡы һүрәте, ҡарайған. Нисек әсә телен илатаң, ну-ка тымыҡ әле. Ағай, был бит һүрәт кенә. Ысынында беҙ әсә телен бер ҡасан да илатмаясаҡбыҙ. Бына ҡара, ҡурай уйнап ултыра, эйе. Туған тел тынмай. Был бит Сәғиҙулла ағай, бай егет. Уйнаһын ғына ҡурайым. Бына, дуҫым, афарин, молодец. Бына туған тел тураһында дөрөҫ әйттең әле. Туған тел үҫешергә тейеш һәм дальше артабан. Бына шулай бит. Ошо сәхнәләге 5 минут өсөн генә беҙ 30 сәғәт буйы поезда һелкенеп, һуғылып килдек. Һәм тағы 30 сәғәт һелкенеп ҡайтасаҡбыҙ. Әммә ләкин беҙ һис тә үкенмәйбеҙ. Сөнки тыуған яҡта хатта 5 минут ул беҙҙең өсөн үҙе бер ғүмер. Афәрин инде, Мәскәүгә! Motherfucker gentleman.